Velkomin í fyrirlestur nr. 16 hjá okkur, Documenting Software. Og hugmyndin í þessum fyrirlestur er að tala um kafla í bókinni sem að eru fjallum documentation, af hverju við erum að dokumentera. Og mín reynsla af svona documentation er einfaldlega svo að fyrir flesta forritara þá er documentation bara tóm leiðindi. En síðan eru þeir alltaf að ganga og spyrja hvað er hitt og hvað er þetta, þannig að einhvern veginn þá þurfa menn að finna milliveg, milli þess að búa til stað fyrir upplýsingar og síðan að skrifa sem það sem það þarf og geyma einhvers staðar þannig að aðri geti lesið það. En það sem ég ætla að tala um er af hverju við þurfum documentation og svo er náttúrulega að fara í gegnum það sem er í bókinni, það sem heitir Software Guidebook sem er mjög gaglegt og þó svo að menn séu ekki með kannski eina svona stóra guidebook sem að geymir allt saman, þá eru menn með yfirleitt allt af þessu einhverstað skráð hjá sér, hvort sem það er í Word-skjölum sem að menn reyndar forðast svolítið eða í Wiki eða einhverju svoleiðin sem að menn nota. Lesefnið er þarna slatti af köflum, þetta er frá 48 til 63 báðir meðtaldir. Og þó svo að þetta sé slatti þá eru þessi kaflar frekar stuttir, flestir af þeim eru bara upptalning, svona hálfgerð design pattern hvernig á að gera hlutina. Þannig að þetta er auðlesanlegt, innfaldur, góður texti sem er einfalt og fljótlegt að fara í gegnum. Ok, þannig að við byrja því að velta fyrir okkur af hverju documentation, hvað segir þetta eiginlega og ef maður lendir oft í því þegar að ég hef verið að leggja áherslu á það menn skjali til dæmis kóða að menn segja að komment eru bara vond og þau úreldast þá þegar við þetta tveimur stöðum og ég ætla bara að skrifa kóða sem er self-documenting sem er bara fínt, auðvitað gerir maður kóða sem er self-documenting en það er nefnilega eitt sem að ég held að menn gleymi. Þó svo þú skrifir ógjöðslega self-documenting kóða, þá er það bara þannig að kóðin hann segir ekki allt. Hann segir til dæmis hvergi hvar hann er deployað eða hvaða infrastruktúr er notaðar. Það stendur ekki til kóðan. Þannig að það er fárulegt viðhorf að segjast ekki ætla dokumentir eitt eða neitt vegna þess að það stendur bara í kóðan. Fullt á andriðum sem að þarf að dokumentira. Menna, hvað er databasin til dæmis? Hver er IP-talan á databasinum? Einhverstað þarf að geyma upplýsingar sem þessar og það er komið ekkert fram í kóðan, vilt alls ekki tafa þær í kóðan. Hvar eru loggarnir til dæmis? Hvert fer loggurinn sem ég bý til í skrif út í loggskrá? Hvert fer þessi loggur? Hvar geti flett honum upp? Allt þetta sem að þarf til að reka hugbúnaðakerfi, alvöru hugbúnaðakerfi, allt þetta þarf einhverstaðar að skrá. Þannig að kóðin segir ekki allt þannig að þessi rök eru bara fáránlega, menn geta auðvitað menn að skrifa self-documenting kóða en þú losnar ekki við það að dokumentir að fylgta hlutum bara því að kóðin hann er svo rosalega lýsanlegur fyrir utan að það er mjög erfitt að gera self-documenting kóða mjög vel. En allavega, ef við segjum sem svo að við myndum vera sett í verkefni og það er verið að vinna þetta verkefnum, búið að vinna í því marga mánuði og við hefum að koma og gera okkar hluti, hvar myndum að byrja? Og maður þarf að vita fyrir hluti, þú getur sest niður og byrja bara að skoða kóða, þú ert að vita hver er arkitektúrin, hvaða nafnareglur eru, það er mjög mikilvægt, ef ég fer að búa til breytu eða klasa eða hvað er einhverja nafnareglur, hvaða dísambatirn eru við að nota, eru við að nota til dæmis model view controller eða eru við að nota eitthvað allt annað, eru við að nota JavaScript, er það bannað af einhverjum ástæðum, hvaða prinsip er í gangi, hvaða leginn er í gangi, hvaða framework erum við með, erum við með JDBC persistency, erum við með Hibernate eða hvað erum við með, allt þetta þarf ég að vita og það er nefnilega málið að kóðin, þó svo hann sé self-document, hann segir ekki meininguna með hönnunni eða intent of design, þannig að þessi hlutir sem að eru hver er tilgangurinn, hver er af hverju eru við að gera þessu hönnun en ekki hina, það stendur ekki í kóðan og þannig að það sem við þurfum að vita á high level er hvernig
kerfið það sem að ég er að búa til, hvernig fittar það inn í infrastruktúrun sem er til, þetta er svona context diagram, af hverju var þessi, af hverju var play framework valinn umfram kannski eitthvað annað, hver er struktúrin á þessu, hvaða tengingar, hvaða undirkerfi eru og hvernig eru tengingarnir við það, er þetta asynchronous eða synchronous, hvernig loggum við, hvaða design pattern eru hér og þar, hvernig er object modelið sett upp, eru við bara með domain logíkina, hvað er domain logíkina, er hún í einhverju sér klausum eða erum við með transaction script sem er einfalt og svo framvegis. Þannig að menn hafa skilgreint svona ákveðna þætti sem þarf til þess að skjala kerfi og við erum að hugsa um stór enterprise kerfi sem að margir aðilar koma á, við erum fleiri en eitt heimi, við erum með þróun, við erum með dev, við erum með test, við erum með operation, fólk sem að sér um að deploya og reka og monitor og svo framvegis. Allt þetta fullt af fólki, kannski 20-30 mann sem koma að gera einn stórs enterprise kerfi, einhvern veginn verðum við að skjala það sem að við erum að fara að búa til. Og þess vegna er einmitt í þessari ágætu kennslubók okkar, fjallaði um það sem að heitir Documentation Guidebook. Og það er svona leiðbeiningar um 12 atriði sem að voru á þessari myndarnar rétt aðan sem að er mjög gott að hafa skráð einhverstar þannig að fólk geti haft þetta aðgengilegt eða sem sagt labbað inn í verkefni á mjög auðveldari máta. Menn segja gjarnan, vísa gjarnan í Agile manifesto og segja working software over comprehensive documentation, þannig að við þurfum að finna jafnvægið. Eftir að unnið í hugbúnaðargerð í mörg ár þá hef ég bæði farið yfirstrikið í því að skrifa documentation, ég hef líka lett í því að það vantar documentation, það er engin documentation, þannig að við þurfum að finna þetta jafnvægi, því miður þá er margir sem taka þetta Agile manifesto og segja já við þurfum ekkert að dokumentera, það er bara configuration, það er bara softwareið á að lýsa þessu og en þegar þú pælir í því, ef við erum með kannski mjög flókin enterprise kerfi sem að 50 manns byggðu á kannski 2 árum, þá er alveg spurningin þar virkilega ekkert að dokumentera svona, er þetta bara svona rosalega self-evident að það þarf ekki svona dokumentera. Á sama tíma þá getur þú keiftir $20 ristabrauðsvél sem að kemur með þykku manual hvernig á að nota, kannski er það reglugerði sem segja það, en ef að $20 brauðrist þarf documentation þá er ég alveg viss um það að mörg þúsund lína enterprise hugbúnaður hann þarf nú eitthvað annað en bara self-documenting code, hann þarf nú eitthvað að lýsa því. Þannig að reynslan segir að við þurfum útskýringar, við þurfum þessa guidebook og þá komum við að því að skilgreina hvaða er í þessu sem að á að fara og hvernig að þetta á að gera, hvað að fara inn í þessa guidebook og hvaða er sem að, hvernig setjum við þessa guidebook upp. Eitt vandamál sem ég vil lendi í því er að development teimi, devararnir, þegar að við tala um documentation þá fá þau svona klíu, hristast allir og finnst það svolítið svona að fá fara að hugsa um Microsoft Word sem að margir eru ekki eins og með uppsett á vélunum sínum, sérstaklega Linux liðið, það bara er ekkit installað, það þýðir ekkit að senda þeim Word skjal, þeir getur ekkit opna, passa sig að hafa ekkit svoleiðis, að vísa að hefur nú Word forrindir svona minkað í vinsældum svona með Google Docs og öðru slíku, en Microsoft Word eða software, þetta eru skjöl sem búin, þau eiga til að úreldast einhvern veginn svo rosalega, það sem að við Það sem ég hef notað undanfarin ár er að við settum upp einfaldlega Wiki, Confluence Wiki sem er mjög einfald að nota, þetta er allt online, það er bara browser sem þarft, mjög margir nota Google Docs út af collaboration og sharing abilities, þannig að einhvern veginn þarf maður að finna stað fyrir þetta og mín ráðlegging er að velja bara stað eins og til þess að setja upp Wiki eða sem allt skjölun er, þegar við settum fyrstu Wiki-in þá var bara vatnarskil í fyrirtækinu, það var svo breytið svo rosalega miklu, hins vegar þarf að harfesta þannig Wiki mjög vel, það þarf að henda út drastli mjög hratt jafnóðum þegar það er úrveld, verkefnin sem er í gangi, þau eru búin, þá kannski þarf ekki að geyma alla dokumentationum sem að gerð var, bara eitthvað svona lámark, þá er þetta arkífa hlutum, en allavega einhvers staðar þarf maður að gera það og það er ekki krafan það að setja upp Microsoft Word skjal eða þetta er bara spurning maður finna eitthvað góðan stað. Það er líka að nota Git
GitHub og bara Markdown til þess að dokumentera hluti ef maður vill vera þá með private repository. Það er margir sem gera það mjög sniðut, Markdown er mjög einfalt, meðfærilegt og bara gott í notkun. Þannig einhvern veginn þarf maður að búa til svona guidebook. Og gallin er sá að þegar menn fá einhverja tilfinningar eitthvað sem er úrelt, þá vil ég ekki lesa það inn í eins og sem er sér í lagi. En ok, eitt sem að hann segir í bókinni, kennslubókinni, þá tekur hann svona samlíkinguna sem er mjög sniðut við ef að þú værir að ferðast til land sem að þú voru aldrei komið til. Ef að til dæmis einhver myndi droppa þér einhverstaðar niður á göngustíðu einhverstaðar út í raskatið, þá er spurningin hvernig ferða þér sjá stóru myndina, hvar þú ert og hvernig landið er og hvernig fólkið er og svo framvegis. Og hann tekur fyrir nokkur atriði og þetta er sama eins og þegar að mér var í hendin í kannski bara hér er forritið okkar, hér er mappustruktúrin, hér er dótið og ég sé bara þúsundir eftir þúsundir af línum af kóða og hvernig á ég að navigeta þetta, hvernig á ég að sjá stóru myndina. Og sama með ef að þér droppa einhvern göngustík út í raskati, hvernig ferða þið að sjá stóru myndina, og þá notar þetta bara leiðbein hérna, kort. Og þeir sem að til dæmis ef ætlar að fara staði í borgum, þá þarftu að hafa kort, og kortin eru það sem að hjálpar þér að ferðast og segjum að ég meður væri ef þú settir á hennan göngustíg og þú myndir zooma út, þá getur þú séð hvar þú ert, þetta getur kannski ekki gert þetta, þá þarf kort. En, og það er það sem að við notum, og til þess þurfum við þessi visualization tool, eins og til dæmis þetta sé fjórir, það sem með context, container, component og klastaegram, sem hjálpa þér að navigata í gegnum sorsin. Og annað sem hann bendir á er að samlíkingunni við lönd og heimsækja, það er að skoða einhver ákveðna staði, einhver staði sem eru svona representativ af þessari náttúru, þessu landi sem hún kemur í. Og það er sama með kódbasan, hann er þegar hann er stór, þá þarftu í raun og veru að kíkja á eitthvað, en þú getur ekkert kíkt á allt þegar orðið svo stór kerfi, þá myndi maður frekar kíkja á eitthvað sem er representative, einhver svona site, eins og skoða input controller en það, þeir eru hér, persistence model er svona, og þú þarf ekki að fara í gegnum 200 persistence einingar, þegar þú er búin að skilja eina, þá skilur þar í raun og veru allar. Nú, eitt í viðbót sem hann bendir á er síðan history and culture. Þegar maður kemur til landa þá lærir maður, þegar maður hefur áhuga á því að læra sögu og kúltúr viðkomandi, það hjálpa minni rosalega að skilja hvernig hlutin eru gerður. Og það sama með hugbúnaðina, ef við skiljum hvað er þeirra sem að skrifa hann og þeirra sjónarhotna á hvernig hugbúnaðgerði er, þá skiljum við miklu betur af hverju softverið er eins og það er. Af hverju þetta persistent model er notað, hvar er áhugi hjá fólkinu, af hverju þess að ákveðna tekna, þegar ég skil þannan kultúr, þá get ég skilið enterprise software miklu betur. Og það fær mjög mikið, það hjálpar manni mjög að navigate gegnum svona stór klasasöfnu þegar maður skilur fólki sem að bjóð þetta til. Nú síðan að lokum þá kemur hann með svona currency, practical information og eins og svona gjaldmiðla power outlet, þetta er eitt alveg óþolandi þegar maður kemur til fjarlægra landa þegar að skulle ekki nota sama power outlet. Menn gáttu nú ekki staðla þetta, maður þarf bara að feina að það er með sömu klukku en ótrúlega það getur ekki staðla þetta. Og það er líka lög mismunandi sem maður þarf að gæta sína. Þannig að það er saman með kodbasa, við þurfum að vita hvað hann er, hvaða tólit eru, svona practical stuff sem við þurfum að vita. Allt þetta sem að þarfa bara til þess að development teamið geti unni sína vinnu, þannig að þetta er eiginlega svona til að hvað þarf ég að gera til þess að gera hlutina, þá þarf einhvern veginn að þarf að skrifa það. Í teimi sem byrjar á verkefninu þá er þetta bara, menn dettur ekki eins og huga að skrifa svona niður og því að vitið allir, en það er gallinn við forritar að ef þeir vita hlutina þá finnst þeim óþarf að skrifa það niður, en það eru hinir sem kom inn í verkefnin sem koma utanfrá og þurfa að komast up to speed. Það er svo rosalega dýrt ráða forritar sem situr í 6 mánuði að bara reyna að skilja hvað í fjandanum er að gerast. En ein regla, keep it short, keep it simple, þetta er algjörð líkilegt við þegar maður er að skjala. Það er ekkit eins leðilegt eins og að lesa documentation sem er tuð yfir einhverju orðalengingum og leðindum, það er bara að hafa
það er það bara að hafa innfalda supplementary documentation sem að kemst beint á orði og það líka annað að, í svona guidebook þá er í raunum voru ekkert sniðut að vera að búa til abstraktsjónir eða einhverjum svona pælingar, vangaveltur eða, búa til svona abstrakt view yfir hluti með akkur að þetta er að vera það er langbest að koma bara með beint detailin ef að þú ert með database þá er þetta yfirtalan á honum, það þarf ekkert að fara í heimspekilega vangaveltur akkur eru rational databasear eru betri heldur en eitthvað annað eða þeir séu ástæðum fyrir þeim ef að við völdum eitthvað nákvæðin database þá þarf við í raunum ekkert að segja annað en að ef við þurfum að gefa ástæðan fyrir hann um að valin er bara það að kúnin baði mynda, þetta örugasti databasein hann það virkasti databasein, eitthvað svona sem segir það þarf ekkert að fara í vangaveltur hlutina ef að það eru vangaveltur þá miklu betra að vísa í þær og hafa þær einhverstar annar staðar ef það einhverjar greining sem að gera af hverju við völdum þennan databasein ekki hinn þá fínt að vísa bara í, við erum með Oracle og við völdum hann út af því að hann er eitthvað. Við ætlum að nota Microsoft SQL Server, ástæðan fyrir því að við ætlum að nota Microsoft SQL Server bara mjög einföld, þetta eitthvað box hérna í kellaranum sem að ég fekk útlita fyrir nokkrum árum og bara virkar fínt, þannig að ég ætla ekki að hafa neitt annað. Það er ástæðan fyrir að við notum Microsoft. Alltaf vera, concise point to the text. Concise point text is neat er það sem að þarf. Nú eitthvað skrítið, skrifa þetta í maður. Concise to the point text is needed. Ok. Síðan var eitt sem að hann myndist á í bókinni sem ég er mjög ánægður að lesa. Það er þetta beware of views. Því að ég man eftir því fyrir mörgum árum að þá var ég að skrifa documentation byggða á einhverju módeli sem var sett upp þannig að þú ert að skrifa logical view, physical view og fullt á svona hlutum og mér fannst þetta mjög svona rugglandi og bara skildið enginn. Hver er munurinn á logical view og physical view og svo var eitthvað deployment view og development view og eitthvað svona og mér þótti þetta allt saman bara rugglandi, það sem það vil gera er bara skrifa bara textan beint eins skýrt og hægt er, eins nákvæmt og hægt er það þarf ekkert að fara í svona heimspeglega banga eftir með eitthvað view, það bara hvernig er kerfið sett upp og en sem ég segi, sem að bara, þetta er kannski ástæðan fyrir því að fólk er ekki trífið af documentation, það komið svo mikið af flóknum leiðum til að gera hluti sem er bara algjör óþarfi. Reynslan sýnir að það er bara best að vera með no bullshit í svona hlutum. Nú eitt aðeins product versus project documentation, það er eitt sem er svona svolítið challenge í þessu, þegar mann er að búa til product, þá verður svolítið svona vandamálið að project documentation, það er oft svona documentation sem er temporary þar að segja ég er að fara að setja upp þetta kerfi og meðan að ég er að gera það þá þarf ég að gera segna hluti. Það sem maður reynir að gera er að búa til að því að projects eru eitthvað sem maður fyrir í gang og það endar það timeboxa þegar að product eru bara mörg project og það er alltaf verið að setja nýtt og nýtt project í gang til þess að búa til prótum þannig að við þurfum að eða svona lotur eða hvað við getum kalla þannig að við þurfum að gera svolítið greina mun á þessu og passa okkur á documentationin sem að við gerum greina mun á þessum tegundum á documentation sem er temporary því að við þurfum að hendinni það er mjög mikilvægt, ef hún er temporary þá þarfum við að losa okkur við hérna því að öll documentation sem er úrelt hún þvælist fyrir og tefur ef við getum haft aðgreininga þá getum við haft product documentation og project documentation sitt splittaðu þannig að project documentation það segir bara hvað þarf til þess að láta þetta ganga upp hverjir eru tengiliðinir í þessum fasa af verkefninu og svo leiðast það er eitthvað sem þarf að gera hvað eru testvélarnar og allt sem þú þarf til þess að láta verkefni ganga upp product documentation það er klassist, það fylgir prototinu segir mig hvernig prototið virkar og hvernig er uppsett á hvaða tíma sem er og við þurfum svolítið að splitta þessu því að project documentation, það þarf að arkífin í burtu. Ok, þá skulum við kíkja á hvað myndi nú vera í software guidebook og í svona guidebook þá eru þessir sectionir, þetta eru 12 sectionir plus þessi decision log sem er þarna hægra megin neðst og það sem ég ætla að gera er í raun og veru bara að fara í gegnum hvern veit og ég hveti ykkur til þess að lesa þetta í gegn. Það er
Þetta er sett upp eins og design pattern, þannig að fyrst erum við með intent, svo erum við með structure, svo erum við með motivation, svo audience. Og fyrir hvert af þessu ætlum ég að fara aðeins í gegnum og fjalla eins og þetta er í bókinni. En endilega lesið þetta í gegnum í bókinni, þetta er fljótlegt og mjög gagnlegar upplýsingar að hafa þegar maður fer að vinna við hugbúnaðargerð þarna úti. Ég sé allavega að þegar ég rendi yfir þetta fyrsta skipti þá sá ég bara, heyrðu, þetta er bara eins og við erum að gera það. Og þó svo að við værum að gera hlutina kannski ekki í einni guidebook, þá eru allar þessar upplýsingar einhverstaðar skráðar í víkinum undir ákveðnum verkefnum. En allavega, förum í gegnum lið fyrir lið. Byrjum á context. Context, það er svona fyrsti, það er svona sectionin sem að svona ætti að setja svona sviðsmyndina upp. Ok, við erum hérna með þetta kerfi, það gerir þetta, það vera með context diagrammi og eitthvað svoleiðis, þá að svara spurningum eins og hvað er þetta, hvað erum við að búa til, hvernig fittar þetta inn, hver er að nota þetta og af hverju er þetta og eins og svona spurningum. Structure ætti að vera ekki ómikið, 2-3 síður mestalagi eða upptalning með svona context diagram. En takk ég eftir þess að þetta er uppsetningin á öllum þessum sectionum. Þú ert með intent og structure og síðan erum við með motivation líka og audience. En motivationin fyrir context er bara að láta lesandan, heyrðu, bara vita þetta er það sem þú ert að fara að lesa. Það er verið að segja honum þetta er kerfið og þú ert að fara að lesa þetta kerfið sem er svona uppsett og bla bla bla. Hver audience gæti verið non-technical líka? Þetta getur líka verið utanakomandi, þannig að þetta er ekki mjög tæknilegu texti þannig séð. Ok, síðan er functional overview, það þýðir bara hvað gerir þetta, hver er funksjón kerfisins, hvað er það að gera, bara þá er þetta upptaling á key functions, það er alls ekki viturlegt að hafa þetta eitthvað ítalegt, þetta er bara svona helstu funksjónir þannig að fólk átti sig á því hvaða kerfið er í raun og vera að gera. Ef við verðum að gera daily fantasy sports, þá er það bara að ég get skráð með í tournament og eitthvað svona, það þarf ekki að fara út í detailin í þessu. Ástæðan fyrir það viljum ekki fara út í detailin því að detailin er um starfstæðan, en það hjálpar okkur til að skilja hvað það er sem er í þessu. Og bara summary og functionality og þetta gefur rosalega góða mynd af hvað kerfið er að gera og ætti ekki að vera og langt en ætti að sjá svona kontekstin, motivationin er að þú skilir svona hvernig funksjóninar í kerfinu eru og þetta er bæði technical og non-technical. Næst er quality attributes, það er að segja non-functional attributes í kerfinu og þetta er svona eitt af þessu mikið að því sem er í þessari guidebook er svona dót sem að fólk vill gerðan gleyma, er hvað ekki skjalað en talað það frekar á loðin hátt. Tökum sem dæmi, performance, hver er performance á kerfinu, hver er kröfunar á performance? Ef þú spyrð Gunna sem er út að búið til hugbúna fyrir, þá segir hann, já, kerfið á að vera mjög hraðvirt. Og hvað með upptíma? Já, hann á að vera bara uppi alltaf, hann má að fara niður. Þetta er þetta fín atriði til að tala um, en það þarf að spesifýra þetta. Við viljum til dæmis hafa skjámyndir að þær komi á innan við sekundu, við viljum fá response immediate og svo framvegis. Þetta þurfa að vera realistic og measurable, ekki einhver svona orð, hræðvirt eða performance eða eitthvað eins, það þarf að vera nákvæmt, þannig að menn skilji þetta. Og að það líka að setja á blað það sem að menn bara taka sem sjálfsagðan hlut. Og það er sjálfsagðan hlutur að kerfið því að eigi að vera hræðvirt og svo framvegis, en það þurfum að setja það á blað. Struktúrin, þetta er bara listi, allir þessi scalability, performance, availability. Ef að scalability er til dæmis ekki issue, þetta er ekki það flókið, þá fínt að segja það, en ef þetta þarf að vera scalable, þá þurfum við að segja hvernig við ætlum að scala, kannski er það load balancer og clustering, eitthvað svoleiðis, monitoring, disaster recovery, þannig að allir þessi attributar, það þarf einhverstaðar að skrá þetta niður. Og motivationin er, aðal motivationin er að taka í burtu ambiguity. Þetta getur líka verið eitthvað sem að getur farið út í að búið til hugbúnað fyrir einhvern og menn síðan telja að kerfið sé ekki nógu hraðvirt, þá getur það orðið svona bitbein milli verksala og verktaka og verkkaupanda
og það var mjög gott að hafa þetta nákvæmlega nellt niður. Og ég hef lent í mörgum svona togstreitum þar sem að menn leggja annan skilning í orðin og þess vegna er svo rosalega hættulegt að vera með bara einhver orð. Þú verður að koma nákvæmlega það sem að kerfi snýst um nákvæmlega hvað hlutinni þýða. Og ég get sagt okkur eina sögu stutt, það er við byggum til einhvern tíman reporting system. Í okkar huga var þetta bara fullt af reportum, þetta var svona handfylli af reportum. Daily status report, sales report og eitthvað svona fyrir kerfin okkar. En verkkaupin skildi report system sem kerfi til að búa til nýja skýrslur. Og þetta var að bitbein í smá tíma þess að menn rifust um það hvort að við ættum að útfæra hugbúnað sem að gefði kúnanum kleift að búa til ný report með því kannski að velja fíld úr databasenum og eitthvað svoleiðis. Það var ekki það sem við vorum að tala um. Þannig að þetta segir bara það að þú verður að negla hlutina niður, þú verður að setja niður á blað. Þetta er það sem við meinum þegar við segjum þetta. Hraðin á að vera svona. Við ætlum að vera uppi 99,99% af tímanum. Það því er ákveðin niður tíma okkar í ári. En allavega, technical people mostly, en alls ekki, því að það er kannski verkkaupi, það er fullt af hlutum, en þetta er algjörlega eitthvað sem þú verður að vera með í þessum hérna, í svona hugbúnaðargerð. Ok, næsti, constraints. Við erum alltaf að vinna innan einhverja takmarkana og við þurfum að telja þessar takmarkanir upp og þetta þarf að, þessi section hann þarf að Hann þarf að telja bara upp bara lista af constraints og sem við vinnum með og hvaða ákvörðunar eru teknar og hugsanlega af hverju. Og það er alltaf einhvers konar constraints eins og tími, budget, hvaða tækni má nota, hvernig ætlum við að deploya, hvaða existing system eru, þurfum við að lokalisera, hvaða protokollur má nota, kannski megum við, kannski eigum að nota SOAP, megum við ekki nota REST. Svo er það legal requirements, það er oft þannig að það eru skyldur á kerfi, það, hvað þau til dæmis mega geyma af gögnum, máttu geyma persónugögn, máttu geyma kreditkort, ef þú geymir kreditkort þarftu þá að krypta þau, þannig að allt þetta eru svona constraints sem að við erum ekkert að velja, við erum ekkert að ákveða þessa hluti, það er bara búið að ákveða þetta fyrir okkur, við erum sett inn í þessa takmarkaða box og við þurfum bara að vinna innan þess. Það getur verið þægilegt, þá þarfst ekki að taka ákvarðan um hlutina, en stundum er það hamlandi, en allavega þetta er eitthvað sem við lifum með, við eigum kannski að nota þessa tækni, það er búið ákveða það, við ætlum að nota Oracle og þá bara setjum upp með það og vinnum okkur með það, svo okkur fyndist eitthvað annað að vera gálega. En það er líka náttúrulega hægt að hafa áhrif á svona hluti, en við gefum okkur bara það að við séum að vinna innan þessa og motivation þetta er getur oft gríðarlega áhrif á arkitekturinn og þess vegna er mjög gott að constraintin komi fram, takmarkanirnar komi fram, þannig að við vítum með hvað við erum að vinna, hvað við erum með í höndunum. Og allir sem að koma að þessu, hvort sem teknikal ekki, þeir verða að þekka constraintana og þetta er algjörlega required. Næsta er prinsip, hvaða prinsip við höfum og það er mjög gott þó svo að sérstaklega það koma nýjar inn í teimið, þó svo allir í teiminu viti þessa hluti, þá er mjög gott að það sé bara skjálfest að við þurfum eftir þessum prinsipum og þetta er bara, það er bara gott að spesifera þetta og þetta hef ég alltaf reynt að gera, við ætlum að fara eftir þessum hérna, til dæmis layering, við ætlum ekki að hafa neitt logic í vjúinu eða svona, við erum með gáttirnir eru heimskar, við sýnum ekki einhverja logic þar, það er engin logic í databasenum, við notum ekki stór procedures eða við notum stór procedures sem er allt í lagi fyrir persistence logic, við ætlum ekki að nota JDBC, við ætlum að nota ORM, og við þurfum að solid principle sem er þá single responsibility principle, open close principle, risk of interface segregation og síðan dependency injection ef ég maður rétt og dry náttúrulega því don't repeat yourself. Þannig að öll þessi principle er einhverjum þegar þetta er það sem við förum eftir og þetta er mjög gott að hafa einhverjum að dokumentera. Nú allavega, þetta bara gerir það að verkum að það er allir í sama bát með þessa hluti, það er allir með sama skilningin á hlutunum, það er allir að þú veist það að þú átt ekki að setja logíkinni ákveðna staði, þú setja hann á ákveðna staði, það er vegna þess að við förum eftir ákveðnum prinsip. Eitt prinsip sem að, við vorum með þegar ég vorum að skrifa betverkerfið, það var við ákveðum að vera með gagnagrunn, þetta er svo snemma, það er komin eitt svona hibernate.dot,
Þannig við ákveðum að vera með bara eina gátt ofan á hverja töflu. Það var ein gátt á svona kóða gátt, data access object kölluðum við það, sem er table data gateway. Hver svo leiðis átti, mátti bara tala við eina töflu, sína töflu, og mátti ekki tala við aðrar töflu. Og þetta gerði það verkum að það helst svona svona struktúrur í þessu. En ef við þurfum að gera tvennt, til dæmis við fara þessa töflu og þessa töflu, þá byggum við bara til eitthvað fyrir ofan sem talaði við báða og talaði við báðtöfluna. Þetta gerir svolítið code duplication en við náðum að halda svolítið svona góðu prinsip í gangi. Þetta er bara fyrir development teamið, svo sem engin annar sem gæti þurft að gera þetta en það er sterklega mælt með því að setja niður prinsipin á blað. Nú séum að software architecturinn, það er bara big picture sem að bara hver er struktúrun með containerarnir, öll þessi diagram sem að við höfum verið að tekna upp og skoða það er struktúrun á þessu og útskýring á þessu og þetta er bara mappið fyrir hugbúnaðin og þetta er fyrir development teamið og þetta er eitthvað sem er absolutely required. External interface, það er nauðsynlegt að dokumentera þau eru nefnilega þetta er nefnilega yfirleitt það sem er vannmetið alveg sakalega menn einbind sér að búti kerfið en riskin í verkefninu er alltaf þessi external interface. Flækjust í hugbúnaðum getur verið risk og alls konar risk í svona hugbúnaðum en þegar maður býr þessi risk dokument og setur nýra á blað hvað eru mestu líkunar á og hvað er það sem hefur mest impact á kerfið þá eru alltaf external interface sem eru góðir kandidatar til að fara í svona leiðin skjál. Þannig að þetta er bara upptaling á svona lykil skilum og þegar ég á við interfaces þá er ég að tala við þurfum að tengjast bankanum eða við þurfum að sækja þennan file frá þessu, við þurfum að tala við þennan hérna, við þurfum að tvíta hérna, senda tvíta á þetta og eða við þurfum að tala við þessa þjónustu og svo framvegis, við þurfum að fara og sækja pening í kreditkorta miðlun og svo framvegis og þá þurfum við að eiga viðskipti við viðkomandi payment provider. Þannig að þetta er bara listi, hvaða interface er þetta, hvaða komponentar eru í þessu og hvaða upplýsingar er þetta og hvað er documentationin og hver ber ábyrð á báðum endum. Það er að segja hver ber ábyrð á svo okkar megin og hver ber ábyrð á svo hinum megin. Og síðan líka mjög mikilvægt er komin testvél því að ef það er ekki komin testvél þá er bara mjög erfitt að vera að vinna á móti einhverju sem er ekki til. En við getum gert test að gert svona service stubba en það er oft erfitt því að interfacein þau eiga til með að breytast. En ástæðan fyrir þetta er að við verðum að dokumentera þetta. Þetta er svona það sem að menn gleyma og hugbúnaverkefni fara oft fram yfir vegna þess að menn byrja á þessu svo seint. Voru bara vannmeta þetta og síðan bara þegar að undir loki verkefnisins þá fara menn að tengjast við einhverja gáttýring, tengjast einhverjum kerfum ekstra og þá kemur ljós að það miklu flóknara kerfi er ekki eins og það var sagt, það er hægvirkara, það er bara flóknara tækni eða eitthvað og þetta tefur yfirleitt verkefni. Þetta er yfirleitt alltaf development teamið og er í raun og veru nauðsynlegt ef þú ert með interface en ef þú ert ekki með einu interface þá er þetta náttúrulega algjör óþarfi. Kóðinn, þetta útskýrir hvernig hlutinni virka og þarna eru nokkur atriði sem að væri fínt að setja inn eins og til dæmis erum við að nota Model View Controller, hvernig er Application Lifecycle, hvernig erum við með stateless server eða erum við með state, hvað er state geymt, hvað er geymt lengi, hvaða takmarkanir hefur það og þetta er bara sett upp svona topic fyrir topic sem að við teljum að þurfi að útskýra og setjum inn myndir og útskýrum myndirna tökum síðan dæmi með til dæmis kontroller eða allum útskýrlega það að við erum að nota play, við erum með input kontroller að þeir hafa þetta hlutverk, þeir gera alls ekki þetta hér, síðan eru þeir að kalla á einhvers konar einingar, þær hafa annað hlutverk og gera eitthvað og svo erum við með viewin, hérna viewin hafa þessa reglu, þau verða að nota þessa hérna template, við notum ekki þetta, við notum þetta og svo framvegis. Motivationin það er bara til þess að hjálpa nýjum aðlum til að koma til nýta og öðrum til að skilja hvernig hlutinir eru. Þetta er oft vannmetið vegna að þess að teimi þau eru svo sjálfhverfa þau vinna saman, það er engin annar sem þarf að koma nálættin, það er engin annar sem þarf að vita hvernig kótið virkar, sérstaklega ef við erum að búa til ef við erum með teimi sem eru bara með APA sem aðrir tala við, þá geta það bara dokumentar APAN en aðrir þurfa ekkert að vita þetta. En ef það kemur ný meðlumur í teimið eða testir eða eitthvað sem kemur inn þá er mjög gott að hafa svona skjal og líka náttúrulega til þess að minna fólk á hvernig hlutinir eru settur upp. Þetta er fyrir development teimið og eiginlega eingöngu.
Nei, en flest hugbúnaðar þarf að hafa svona en alls ekkit allur og maður setur náttúrulega aldrei neina documentation nema að sé eitthvað sem að við viljum geta skrá. Nú síðan eru gögnin, það er náttúrulega svolítið merkilegt með gögnin að gögnin er yfirleitt það sem að endist lengur heldur en softverið og samanskapið þá erum við kannski ekkert að skjala þetta neitt sérstaklega en við þurfum að segja hvernig datamódul er uppbyggt, við þurfum að segja í hvernig database og hvar, hvernig er backupið, redundancy því ef til dæmis eitthvað klikkar, hvar er þá backupið, ef að eitt database fyrir niður, hvar setji þá dótið eða hvar sæki það, getum við shardað gögnunum, driftum við marga databasea fyrir scalability eða hvernig er þetta gert. Til dæmis challenge sem að ég hef þurft að leysa er það að hvert einasta bet það fer á marga staði, það verður að persista því á fleiri en eitt stað, hvernig gerum við þetta og allt þetta þarf einhvern veginn að hafa að hafa skjala. En aftur þetta bara stuttir kaflar sem að útskýra svona hluti, þannig setjum við upp diagram og útskýrum datastrategíuna. Motivation, þar sem að ástæðan fyrir því að viljum skjala þetta er það að gagnin eru svo bara svo, það er erfitt að hreyfa við þeim, þau lífa yfirleitt svo lengi þannig að það er ágætt að hafa strategíu því að bara útskýra hvernig gagnin eru sett upp. Og þetta er fyrir development teamið og kannski ekki required en flest software sem að nota gagn, þau þurfa einhvers konar hluti á þessu. Og svo er það infrastructure arkitektur, en það er rosalega stór hluti af svona hugbúnaðargerð, það er þessi infrastructure arkitektur og það er að segja að þú svo við séum að forrita, þá þurfum einhvers staðar að kýsa forrita, við þurfum að geyma það einhvers staðar, við þurfum að deploya það einhverja vel, einhverja webþjóna og database servera, það er bara eitthvað játnanda sem að keyrir þetta dót og hvort sem það er í einhverjum cluster einhvers staðar út í skýjunum eða hvort það er einhverjir serverar sem við höfum, allavega þetta er einhvers staðar að keyra. Þá þurfum við að útskýra hvernig þetta er sett upp, hardverið, virtualization, dót, resiliency, failover, load balancer, clustering og þetta er yfirleitt sett upp sem svona network diagram, þar sem þú ert með vélar sem heita eitthvað ákveð, vélarnar hafa IP-tölu, það er kannski AAA server, svo er webþjónn, það er kannski webþjónnum web 1, web 2, web 3, web 4 og svo ertu með einhver application server og eitthvað svona og svo framvegis, þannig að svolítið með database þjóni kannski eitt stóran database eða eitthvað svo leins. Þannig að þetta þarf að útskýra allt saman. Nú ástæðan er svo að þetta tengir saman hugbúnaðin og umhverfið þar sem mann er hýstur og þetta er rosalega mikilvægt skjal vegna þess að þetta hoppar yfir milli mismunandi deilda innan fyrirtækja. Audience fyrir þetta eru þeir sem að búa til softverið og líka þeir sem að operera softverið og þetta er oft sikkur deildin, þannig að það sem að menn þurfa að gera er að búa til einhvers konar arkitektur þannig á milli, búa til einhvers konar arkitektur sem að segir, ok, ef að ég ætla að lesa skrá af disk, þá er þetta locationin fyrir hann, að búa til einhvers svona location, einhver bara ákveðu, allt sem er importin í kerfi mitt, það fer í þessa hérna staðsendingur, user, local, eitthvað import, slash, nafna á process eða eitthvað hlöðins logganir eru allir hér og svo framins, þannig að þetta þarf að ákveða, skilgreina, setja hérna á blað, svo að network operatörunir og forritararnir geti talað saman. Þetta er algjörlega required. En þá er deployment. Deployment er líka eitt af þessar vannmetta hluti en það segir í raun og hvernig er hugbúnaðurinn settur upp á vélina. Og þetta ásynast að lýsa hvernig hugbúnaðurinn og hardverið mappast, hvernig á að installa þessu, hvernig á að konfigura þessa hluti og þetta er yfirleitt svona einhver upptalning á þessari vörpun, þessi fer hér, þetta fer hingað, þegar að búið að deploya þá þarf að gera þetta hér, þannig að þetta er einhver svona útskýring á hvernig deploymenti fer fram. Það sem að menn hafa gert líka er að búa til bara skriptur sem gera þetta því að manual deployment er mjög vont nema þessi mjög einfalda lausnir, þannig að það sem vilt gera er að vera með einhvers konar sjálfvirkt kerfi, einhvern build server og síðan einhvers konar deployment server sem sér að deploya dótinu og þetta gefur í raun og veru hvernig þú setur upp kerfið og þetta er nauðsynlegt vegna þess að þó svo að menn noti til dæmis Puppet eða Chef eða hvað þetta heitir sem að menn nota
Margir hafa skrifað sína eigin bara skeljaskript til þess að keyra hlutina og upplota er einhverjum zip-fælingstar og svo er eitthvað miðlægt kerfi nota til þess að deploya á allar vélarnar í umhverfinu á einfaldan máta. Ef þú getur sett upp hverja vél, þannig að hann sé sjálfvirkt sett upp, þetta er yfirleitt svona virtual vél, sem er bara búin til virtual vél, sett upp og síðan er kerfi eins og Puppet og Chef eða einhver skript sem að koma og bara taka og installera allt dótið inn á þessar vélar. Þetta er fyrir tech fólkið og network operatora og er algjörlega nauðsynlegt að hafa í öllum svona enterprise forritum. Nú, í framhaldi af því, þá getur við líka talað um operation og support, því að það er, þeir sem að er að reka þessi kerfi, þeir þurfa að monitora, þeir þurfa að geta keirt svona housekeeping process, að það er að keira í lok hvers dags þegar að sölu lýkur eða þegar einhverjum hlutum lýkur. Það er að vísu erfitt konsept því að internet er 24/7, en þegar eitthvað gerist kannski þá er sölumennir búin að klára eitthvað eða hvað nú er, að þá þarf kannski að gera eitthvað at end of day, end of week, end of year og svo framvegis. Þannig að það er ýmislegt að gera. Ég sagði eina sögu, það var ég var beðin um að taka út kerfi fyrir fyrirtæki þar sem að út af aldamótavandræðum árið 2000, og þannig að ég fór í gegnum kerfið og reyndi að finna hvort það væri, fekk eitthvað budget fyrir þetta og ég ætti að fara í gegnum kerfið og finna út hvort það væri aldamótavandi, og ég sagði niðurstaðan var svo að það var nei, tæknilega sé ekki, en þetta er áravandi, vegna þess að hverju ári þá fór operatorinn í lok hvers árs, þá fór operatorinn inn og hækkaði árið um einn. Það var einhver fælt sem að geymdi ártalið nefnilega. Þannig að það eru stundum þarf manual processa sem að eru settir inn í svona kerfi og þá þarf að skjala þá. Því að þessi gæi var eini gæin sem vissi hvað það þurfti að gera. Hann bara gerði þetta þegjandi og hljóðalöst hverju ári og enginn vissi það. En allavega, hvernig monitoring er gert? Monitoring er crucial. Það er rosalega vanmetið. Það er crucial. Hvar eru lokfælarnir, konfigið, ef ég þarf að breyta einhverju konfigið, hvert fer ég, ef ég þarf að skipta um eitthvað, hvar fer ég að skrá þetta, og allt þetta manual housekeeping. En þetta er bara einfald útskýringar á hverju topiki fyrir sig. Motivationin er það, þetta bara þarf að skrifa niður, það þarf að operera softverið og það þarf að segja hvar hlutinir eru geymdir, og þetta er fyrir tech og network operatorana og er algjörlega required. Þetta er þessi 12 atriði og síðan var eitt sem bættist við, það er decision log. Það er mjög gott að hafa svona, og þetta ég mæli sérstaklega með þess að ef að menn eru að búa til hugbúna fyrir einhverja verkkaupa annar stað. Ástæðan er svo að ef að tekin ákvörðun, þú ert að vinna fyrir stórt fyrirtæki eins og ég hef verið að vinna fyrir marga oft, þá er innan þessu fyrirtæki fólk sem að hræðis að taka ákvarðanir og vill eiginlega láta tech-vendurinn sinn eða láta þá verktakan sá sem býr til forriðið, því að ef eitthvað klikkar þá geta þær kent hugbúna okkur sem hugbúna fólkinu um, og þess vegna er mjög mikilvægt að dokumentir alltaf bara fyrir referans hvaða ákvarðanir voru teknar, hvenar og hvort að allir voru í herbygginu þegar það voru teknar, þannig að menn geti ekki sagt, nýja, við tókum ekki þessu ákvörðun, það voru bara hugbúna að gera, fólki sem að tóka þessu ákvörðun, þetta er ekki okkar, þannig að þau get ekki farið undan ábyrgð. Þetta er rosalega, þannig að þó svo að hugbúna að gera gangið að gera bara hugbúna á hönnunum, þá eru praktísk atrið eins og það, þú ert að díla við mannlegar verur sem eru þannig að sem eru að reyna að forðast ábyrgð. Þannig að þetta er bara einfaldur listi loggur af ákvörðunum sem að bara verður að skrá niður. Software hugbúnaðargerð er flókin, það þarf að taka fullt af mjög flóknum hérna ákvörðunum og sem að gleymast, og fólk, eins og ég segi, það svona vill forðast, eða sumir alltaf er forðast ábyrgð og geta kennt öðrum um, og þá bara gott að skjalfesta, hefur við ákvæmt, það var ekki ég eitt sem gerði það, var við. Þannig að það blame game kemur, en sem betur fyrir eru nú flestir sem að vinna með mjög faglegi, þannig að það er nú ekki eins og það sé ágefni, en það er gott að hafa þetta í huga. Og þetta eru bara allir verk, líka hérna svona product ownerar og alls konar fólk sem að bara allir sem að koma að hugbúnaðargerðinni ætti að vera ódýðan sem fyrir þetta. Þetta er ekki required, en þetta er rosalega gagnlegt, sérstaklega ef þú vilt halda utanum hver tók ákvörðunnar og hvenar til þess að geta svara til saka ef einhver er að kenna þér um eitthvað. En allavega, já, við þurfum að skrá eitthvað niður. Þessi guidebook sem ég er búin að fara í gegnum, ekki þetta þegar ég auga, hún sé bara eitt stórt vörðskjál.
Þetta geta verið mörg skjöl þó að þetta sé upptalning hér, til dæmis þá er infrastruktúr, þá er ég vanari því að infrastruktúr, arkitekturinn honum er líst í sérskjali, arkitekturinn í sérskjali, það er allavega gott að setja þá upp svona guidebook fyrir softverið og hafa þá linka í þessi skjöl sem það eru, en allavega þessi 12 atriði pluss þessi decision log, þetta eru svona sectionina sem þú vilt hafa í huga þegar þú ferð og ferð að búa til svona skjöluna þegar þú búið til kerfi og þarf að skjala. En það er mjög gott tól og endilega kikið á þennan kafla sem er þannig að þess að 48 til 60 eitthvað, mjög góðir kaflar.